Kardom. Pini nangtum pen ako chematha damthu rapet ning hanglo, Arnam alamthe pen ning chepipli aphan ning hanglo. Lasi pini nangtum pen charli dam rapetji abangke pap alamthe. Pap ke sonni do. Athak keklangdak apap, lapen kepatujoi apap. Lasi pini nangtum pen hastro alamthe endamji abangke Matheus angdengpi 8, angdengso 1 pen 4 an. Hadak ketok ke si-i abemar, mane leprosy. Si-i kelong atum ke, si-i kecho atum ke, athak kecho ta do, arlo kecho ta do. Lasi itum hastro along itum aphan epeklang ke lahenlo. Lasi Jisu Khristo alangli ministry keklem un ahut, ha inglong angsong kaprosar un ahut, alangli kaprosar un ahutsi si-i abemar nangkeklang atum aphan kepanme itum la hastro along theklong. Lasi Jihudi atum aron, Jews atum aculture jutang hako ke aron sopik hangja. Mane abang jongsi si-i abemar longlo lo pute rong pen helo adim hadak thon. Lapen halabangso ahut ke aron sopik hukum ke kroikre atum an hangke pethilo, arlong pensi varbomji. Lasi si-i abemar kelong atum dopiklo, lasi halabangso arlong alongsi varhok cholo, kithi atum ta dolo, kar-em krung atum ta dolo. Lasi halabangso anglong angsongsi Jisu Khristo ari sangho atum pen, rat atum pen Arnam alamthe chethan dam un ahutsi inut amonit abang arjulonglo si-i pap alamthe. Lasi alangli komatsi Arnam alamthe kethan pajumeren ma pusi vangbom vangbom pen ajoksi Jisu Khristo along Arnam alam nangkarjudun si alangtum ta vang. Lasi rat atum theklonglok pen ajoksi kap lunglung ke. Lasi koson amonitsi si-i kecho amonit le dak kevang, mat rat nang-unlukpo pu amat katrup lung ke. Lasi ka-etlo. Non le corona bemar amonit jongsi rong kevang te ka-et, ason dak thaksi hadak ta la-an ahomoi sakit pelo ka-et. Last ke Jisu. Lasi Jisu alangtum aphan thekloksi ingjinso-lo. Lasi alangli kengri damlo. Lasi hala si-i kelong atum ke Hemphu nelong kevangri. Athema neke si-i bemar do. Jongsi nang nelong kevanglo te nang-unlokpo, a-gas anta nang-unlokji Hemphu. Non le corona kelong te a-gas anta koson kachi-un. Kachi-unpo a-system halaso ta. Lapen ajoksi Jisu Khristo alangli kengri damlo, nang menon. Jehovah nang alangtum aphan ingjinso ra menon. Alangtum, alangli labangso ari ke-ot pen kadokave si-i bemar kelong atum anta me-et. Lasi alangli ning arong pen ajoksi iparlibak pensi alangphan Arnam aphan ro. Lasi hastro pen itum aphan ning kepirung ning kepathe ke lahenlo. Kopison ma pute si-i kecho ason thakthaksi itum abang arlo ke papsi nangcho. Lasi mo pen itum chethanlo, si-i kecho atum ke athak kecho lapen arlo kecho. Lasi pap ta athak do, arlo do. Lasi kepatujoi apap ke itum monit along chokubir hai. Bonta kachobir hai ke methang adim thurjoi pen kengphu petong long pen nang chokubir hai. Bonta ongdung dung ke chokubirbe pen ajoksi laso apap si-i kecho ason thakthaksi pap kechobom. Lasi la si-i kecho atum ke la ajoksi chobom chobompo, anke mo aphi ke bungkre. Anke thangta ot un. Non pap as itum along nangkechobom pen ajoksi non ke itum Arnam aphan keroi aphan ta ning hang. Dan kepi aphan ta iji chipun aphan ta si-i kecho ason thakthaksi bungkre kre. Lun kelunji aphan ta ning hang. Arnam aphan keroi aphan ning hang. Si-i kecho ason thakthaksi. Isi atomo aphansi ning pejutdetpo. South Indian along inut arloso foreign alongsi study damlo, thekserlo. Alangli he kethekser pen ajoksi pilot akam longdunlo. Lasi arnisi arni doctor atum kecheck ahut kedam ahut ke alangliphan pulo, nangli ke si-i abemar do. Halaso akorjang ke pulo, nangliphan nangpatherakri doctor. Sir, athema neke si-i abemar do. Kali nang si-i abemar do, akejoi pen itum nanglangdo. Alangli ave pulo, lasi kaita si-i kedo lapu kedo adim ke pisi pu khobar check, khobar check tilo. Arnisi arni ke ne pini nahok ta office ta damde, rot ahem ta solai le, ne hemsi do-ipo, alangli keso onglo, rat aphan chethan haihedet, api apo aphan chethan haihedet. Ajat ta ne lang chini lang. Lang pasolo, lang karklok voi ahut ta ari chipulo, sose de. Athema si-i cho-etlo. Artho ke cho-etlo. Avi ke cho-etlo. Apotsi chiphu ta sose de la. Ya nang ta ne bathroom ponpo, chidung dampo. Tip kachidung ma achu ta ingjun. Loge loge kachoi ma pulo tom chiparlok poklo. Aphi ke doctor along. Lasi hadak doctor along. Netum ke aphrang ta thanlo, iya bemar do la alangli ke jonghe nangli thek non, jonghe nangli porhi ong non setame, netum along vang nangji, akejoi vang nangji. Aphrang pen netum pudon ta non netum la thekthelo. Areng ta avepin apot along aprek le. Alangli along, along, along le pon ta un-edetlo. Non ke alangliphan toksi khoi pen. Menthu hailo, an kepidam ta lapu achar nangsi kepidamlo. Porhi nang, thek nang, chini nang, useless se lang nang. Kopi apot ma isi iya bemar. Lason thakthaksi itum ta ebang arlo pap ke nangchobom pen ajoksi. Arnam ke itum aphan pulo nangchokobir non nangpap a nangdiya. Bonta ili ke kobhar bom aso kordang na ake ko kobhar bom ason thakthaksi ili ke pap ke ko dik bom pen ajoksi ili si ongdung dung ke useless cheklang. Halaso arloso le porhi nang ason thakthaksi ongdung dung ke porhi nang. Arnam akam ta klem thekthe. Lapen alangliphan ta arlong thekthe, girja ta dun thekthe, lapen dance nangkepi thekthe, akethe atum aphan ta man thekthe, kopi apot ma pute pap ke alangtum nangcho. Arnam aphan ta ro dun te, atum ade arlo setame pap si ike choso ta si pap kecho pen je Arnam aphan ro dun thekthe. Kachinghon atum, itum Arnam aphan nangchokobir nang, halaso korjang le kachokobir bedet ra kesung ke pulo apot. Itum ke lahai kesung pen kejokji aphan ke, lahai corona pen akesung kejokji aphan, itum abang arlo ke pap si chobom. Apotsi Arnam aphan chokodai nang, Arnam aphan chokobir nang, Arnam itum aphan useful ma.